Эки хүннүң мендизи-биле, хүндүлүг көрүкчүлеривис, «Студия 108» деп дамчыдылгавыстың ээлчеглиг үндүрүлгезин бөгүн эгелеп тур бис. Бөгүнгү төгерик столдуң кол темазы көдээ суурларның сайзырал, хөгжүлдези болгаш аныяктарның аңаа киржилгези. Чаңчыл ёзугаар аалчыларывысты таныштырыптайн. Чөөн-Хемчик кожууннуң хереглекчилер ниитилелиниң баштаар чериниң кежигүнү, ЛДПР-ниң Чөөн-Хемчик кожуунда салбырының удуртукчузу Роза Доржуевна Теге, Тываның Дээди Хуралында Либерал-демократтыг партияның фракциязының удуртукчузу Эрес Күнзен-оолович Кара-Сал база Улуг-Хем кожууннуң төлээзи, Красноярск крайда ажылдап турар аныяк фермер Владимир Вячеславович Түлүш. Киржикчилерге шуптузунга четтиргенимни илередип тур мен, бо темага киржиринге чөпшээрешкен дээштиң. Роза Доржуевна, силерниң кооперативиңерниң ажылы ам элээн бо чөөн кожууннарда элээн калбак апарган. Өвүр кожуунда, Чөөн-Хемчикте, Сүт-Хөлде силерниң садыгларыңар бар. Ында ам каш кижини ажылга хаара тудуп турар силер, чугаалап болур силер бе? Чөөн-Хемчик кооперативи дээрге, билир силер, Чөөн-Хемчик кожууннуң шупту, барык шупту көдээ суурларында, Хандагайты сумузунда, Суг-Аксы суурда садыг четкилерин болгаштың Чөөн-Хемчик кожууннуң төвүнде, Чадаана хоорайда бүдүрүлге черлерин, ындыг шак ындыг четкилиг, хөй-ниити бүдүрүлге черлерлиг ындыг четкилиг организация болуп турар. Төгерик столдуң темазы көдээ черниң амыдыралдың экижидилгезинге тураскааткан болган соонда, бирээде, бистер база ол көдээ амыдыралда дем сөөлгү эвес туругну, турушту эдилеп турар болган соовуста, бис чалаан дээш бирээде четтирдим. Бистиң коллективте бөгүнде 98 кижи список составында кирип турар болур. Бар болуп турар, бактап турар. Харыыладым. 98 ажылчыны хаара туткан болуп турар. Владимир, мен силерни билирим болза, маңаа Кызылга, Тывага база көдээ ажыл-агыйны сайзырадыр дээштиң элээн ындыг күжениишкинниг ажыл-чорудулганы кылган силер. Амгы үеде Красноярский крайда ажылдап турар деп билип турар мен. Чүге Тывага силерниң арат ажылы болдунмайн барган ирги, кандыг харыыны бээр силер? Ийе, Тывага ажылдаксадым, ол Тываның бир дугаар совхозун диргизип аар дээш, совхозтовкага ынчан черлер дилээн айтырарымга, болдунмаан, ол черлерин бербээн. Ханам болза дем эле чуртумче чаныксап турар мен, чеже-даа бо төөгүде чуртум, Красноярский край, кыргыстар чуртунга эккелген даазын дем эле Улуг-Хемге, Тывага база ажылдаксап турар мен. Ам бо ам чаа чазак солче берген үеде ам ажылдап, дилеп турар чүве черлер, оон эрги үрелик помещениелер-даа болза, бодумнуң чуртумга, Улуг-Хемге, центральный районга, географический ол алыр болза, ажылдаксап турар чүве, ам-даа дилеп турар чүве чазактан, даргалардан, чуртумче чаныксап турар чүве. Кызылче Тываның ниити чурттакчылары хөй сөөлгү үеде шуут элээн өг-бүлелер аймактар-биле көжүп турар апарган-дыр ийин. Ам ол дээрге миграция, Тыва иштинде миграция улгаткан, шупту көжүп чоруур чоруктар Кызылче, төпче болуп турар. А суурларывыс ээн каггынып турар. Кожуун төптери харын элээн ындыг хайныкшылдыг чуртталга, харын ында ам черле уламчылавышаан, а бичии суурлар көңгүс каггынган, ээнзиргей болуп турар. Ол талазы-биле ам кандыг бодалдыг силер? Мен ам мону чеже-даа артык чогум чугаалаан чүве ынчалза-даа бөгүн база чугаалаайн. Шыны-биле чугаалаар болза, чогум ол чүүл ам урбанизация дээр ам, ол чүүл бүдүн делегейде болуп турар. Чаңгыс бистиң Тывада эвес болуп турар, Сибирьде база болуп турар, Россияда база болуп турар. Ол черле хөй чылдар иштинде болур ындыг процесс дийин, ындыг чүүл ам. Ынчангаштың ол чүүлдү чогум дээрге, ол дээрге ам чүс-чүс чылдар иштинде-даа болуп болур ам ол чүүлдер. Ынчангаштың ону оожургадыр деп бодаар болзувусса, кижилерниң ам бо тус черлеринге артып каар, тус черлеринге солун боор, чурттаары эки боор кылдыр деп бодаар болза, ол улустарга ол аңаа чурттаксанчыг кылдыр хамык чүүлдерин, то есть долгандыр чуртталгазын экижидип бээр болза эки. Бир дугаарында ажыл-агый тургузуп бээр болза эки. Ийе. Ийи дугаарында ол шын соңгулдаларын эгидип бээр болза эки, местное самоуправлениени эгидип бээр болза эки. Оон үш дугаарында акшаландырыышкынын эгидип бээр болза эки. Ол улустар бөгүн ам шупту үндүрүглер болгаштың акшаландырыышкын чеде республиканың бюджединде мөөңнеттинип турар болуп турар. Ынчангаштың ол кезек чүүлдерни өскертиптер болза, мен бодаарымга, ол урбанизация, миграция деп турар чүүлдеривис эвээжей бээр болур деп бодадым. Ынчангаштың бо бистиң коллегавыс бо Владимир Дешкеш мындыг Мен маңаа немелде кылыр мен. Ийе. Ындыг аныяк улустарга шупту барымдааны кылып бээр болза эки. Оон ам бистиң аныяктарывыс ол суурлардан чорбас боор аан. Мээң маңаа немелде, мээң немелде мындыг дийин мен. Херээжен кооперативиниң төлээзи болган соомда, ооң специализи болган соомда, билир бис, ындыг совет экономика үезинде, бо рыноктуг экономика тыптарының бетинде көдээ садыглаашкынны херээжен кооперативи чорудуп турган, ол кооперациязы-даа көдээ шупту район черлерге. Ынчангаш ам чаа реформа болган соонда, рыноктуг экономика кирген үеде багай чүүл, мен бодап турарымга, мону болдурбас кылдыр, орустап чугаалаарга, превентивные меры кылдынмаанынга мен дыка хараадап турар мен аан. Эртемденнер, кижилер мону көрүп орган, Тываның-даа эртемденнери, дем экономика талазы-биле Россия Федерациязының-даа улуг эртемденнери көрүп оргаштың, мону болдурбазының аргазын кылбайн барганын дыка хараадаар мен аан. Ону болза потребкооперацияның чижээнге чугаалап болур дийин. Рыноктуг экономика эгелей бээрге, эң-не санап билир прибыль, орулга, карылганы санап билир система, садыг системазы потребкооперацияның. Россияның дыка хөй ураал артындан ыңай чоруптарга, хамык потребсоюзтар эвилелдерниң дүшкенин мен дыка хараадап демдеглеп турар мен. Но барыын чүкте кезек потребкооперация системазы канчаар турганыл, чаа үеге чаартыр боттарын эде тургузуп четтигипкен болуп турар. Эрес Кюнзедович шынын чугаалады. Бо дээрге ам черле болур, рыноктуг экономикаже кире берген соонда, яап болур болуушкун-дур деп аан. Миграция көдээ черлерден бо ындыг хоорай суурларже, төптерже, бо таварылгада, бистиң таварылгавыста болза республиканың төвүнче, найысылалче. Ынчангаш ам даштыкы чурттарга бо рыночный экономика сагда 1800 ажыг чылдарда, 19 векте сайзыраан болган соонда, аңаа болуп каапкан улустуң эртип каапкан оруу шил. Ынчангаш ам биске ол чүүл, тем более планныг экономика буурап дүшкен соонда, рыноктуг экономика кээп турда-ла, ону баш бурунгаар хемчегни алыр турган дийин. Безин потребкооперация системаның боду, дем чөп эвилелде, Центросоюз дээр бис. Ол боттарының регионнарда эвилелдерге мону башкарып чадай бээринге харааданчыг боор. Ынча болуп турар. Ынчангаш ам ындыг-даа болза, кандыг-даа багай-даа, эки-даа чүүлдерден исключение деп чүве турар болгай. Ынчангаш ам Тываның херекчилер ниитилелиниң эвилелинде мээң ажылдап чоруурум, мээң 3 чылда удуртуп чорааным кооператив, Чөөн-Хемчиктиң херекчилер кооперативи деп адаар апарган бо хүнде. Олар болза бодунуң эрги байдалга шупту мындыг традиционный формазы деп аар кылып чораан ажыл-агыйын ол-ла хевээр арттырбышаан, эрги деп сөстүң-даа ханы шала өскээр биле бербейн көргер, чаа үеге дүүштүр бут кырында туруп келген чурттап чоруур организация болуп турар. Ынчангаш ам мен бодаарымга, бистиң Чөөн-Хемчик кожуунда, республиканың кара чаңгыс Чөөн-Хемчик кожуунда дем потребкооперацияның төлээзи, юридиктиг лицо, организация, Чөөн-Хемчиктиң херекчилер кооперативиниң ажылдап чоруур чүнү көргүзүп турарыл дээрге, бир дугаарында шак бо кооперативтиң ажылының ачызында Чөөн-Хемчик кожуун өске кожууннарга көөрге кончуг ойнаштыг байдалда дийин. Чүге дээрге ында бис ам бодувусту ынчап мактап чугаалавас бис, хынап кээп-даа турар налог-даа төлээлери, бистиң ажыглап турар бо электричество-даа поставщиктери, бо «Тываэнергосбыт» дээр бис, акционерлиг ниитилел бисти крупный деп санаар аан Тываның хемчээлинге. Анаа ынчаар бистер бодувус оборотувус, хамык чүвевис-биле малый бизнеске хамааржыр улус-тур бис ийин. Ынчангаш ам мен бодум таламдан көдээ черге, Чөөн-Хемчик кожуунга, ооң суурларында садыг четкизин арттырып кааным дээштиң база ханы ам эки чүүлдү кылган мен деп бөгүн деп бодап чоруур мен. Ынчангаш бодум таламдан ында хөй-хөй артып калган аныяк кижилер чоруй барбаанын болдурбаанын база мында мээң ролюм бар боор деп идегеп турар мен аан. Ынчангаш мээң таламдан хамаарыштыр болза, бирээде, Тываның шупту районнарынга потребкооперация системазын арткан калган өнчүлерин камгалажып, ол адырны катап оттурар чүве болза, база районнарның суму, суур черлеринге, район төптеринге аныяктарны бактаадырының бир фактору болуп турар деп билир мен аан. Бодум талымдан демерге мындыг. Ооң мурнунда чылдарда көөрге, чазактың суурларже ээги көрнүп турары база билдингир апарган, эскерип тур боор силер, деткимчези улуг-дур ийин суурларга. Ол дээрге ам «Земский доктор», «Көдээ черниң эмчизи», «Көдээниң башкызы» дээн ышкаш программалар, аныяк өг-бүлеге «Кыштаг» деп төлевилел. Владимир, ол төлевилелдерни ам черле өөренип көрдүңер-ле аан, база. Ийе, мен ооң ажылымдан өске орус көдээ аныяктар бөлүүнүң оралакчызы болуп турар мен Красноярский крайда. Ынчангаштың 3 чыл иштинде үш катап бүдүн бо Красноярский крайга суурлар кезип, ол программаларны, бисте ажылдап турар программаларны, федеральный программаларны чугаалап турар мен. Ооң мурнунда 90 муң турган, оон 300 муң берип турар аныяк специалисттерге, ам болза 1 миллион акча берип турар. А Тывада ол 90 муң федеральный берип турарызын даже дыңнавас-даа ийин даргалар, чүге чугаалавас, чүге аныяк специалисттерге ол акша төгерик берип турар бис, халас эгитпес акша деп чугаалавайн турар, мен кайгап тур мен. 90 муңун чүге чажырып чугаалавайн турар, бистерде миллионну ам чарлап чугаалап турар бис. Оон көдээ аныяктар дээрге бо бистиң келир үевис кылдыр санап турар, ынчалдыр чугаалаар турган бо даргалар-даа, башкылар-даа, көдээ ажыл, кайы университединге, бистиң келир үевис-тир силер, наше будущее кадрлар дээрге, ынчангаштың чанар кылдыр чүгле акша төгерик-биле деткип турар эвес. А ийе, сонуургадыр эвес. А уже спортивный площадка, детский площадкалар, оон школаларны чаартырып, ындыг чүгле акша төгерик эвес инфраструктура дээр, ону оруктап болза, оозун база көвүдедип деткип турар, общественный грантлар база берип турар, ол аныяктар боттары суурун чараштап, кааптап, сайзырадып, кырганнарын база хамык общественный ажылын чалап киирер кылдыр акша төгериктү база берип турар. Ындыг болуп тур. Бо крайның көдээ улуг болгаштың, көдээ суурлардан улус чорбазын дээштиң ажылы дыка шыырак болуп турар. И ону кылып турар улустарны дыка деткип турар. Ол ажылды кылгаштың мен бо крайның хөй акша төгериин, дузазын көрүп эгелээн, бо черге адымны ынчалдыр чедип ап тур мен, бо черге. Тывага база ынчалдыр ажылдаксаар-ла мен. Чүгле келгеш, суурга анаа ол программалар чугаалап болза чоруптар эвес, а тайылбырлап, кым-биле кым каяа ужуражып чугаалажып болур, кандыг улустар алганын, кандыг бергелерге таварышканын, оон аныяк специалисттер база ол миллион акша алгаштың эки-дир, акпаш-ла 3 чыл, 5 чыл ажылдап кааш чоруптар эвес, ол черлер база дыка нарын боор, бо крайда кандыг-даа берге примерлер бар, чижээлээрге ол подъёмныйны алгаш, бажыңын алгаштың, оон ашаа-ла чарылгаштың, эгидер апаар, ол акшаны бир эвес чедир ажылдавас улустар мен болдунуп-даа турар, база ындыг белен эвес болуп турар. Чуртталгаже көрүжү быжыг боор, суурже чурттаваан улустар суурже көжүп кирер дээри ындыг белен эвес, ол санап-бодап алган күзелдиг боор ужурлуг. А чүгле суурда аныяктарны тудуп аар эвес, андый чаа улустарны база көжер кылдыр деткип турар болуп тур. Бо чер Тывага ындыг болурун күзеп бодаар-ла мен. Роза Доржуевна, көдээ черни сайзырадыр дээр болза, көдээ суурларның чаагайжыдылга ажылын база шуут кагдынган болуп турар дийин але. Ол-ла шагда-ла туткан бажыңнарда чурттавышаан, чок болза боттары септелгени кылып аар. А ниитизи-биле суурнуң кудумчуларының чараштыр хевири, чаагайжыдылга ажылы, чок болза асфальты чадары дээн ышкаш ындыг ажылдар көңгүс чоруттунмайн турар. Ол бичии суурларда суг болза ылаңгыя дыка көскү. Ийе, бо хүнде мен бо программа, бо төгерик столга белеткенип тургаштың, бодум ажылым харын колдуу-ла харын кооперация, бодувустуң орунга чарылгалыг ындыг амыдыралывыс болган соовуста ол чугуланган. Ынчалза-даа мен ам белеткенир бетинде черле бо чазакта, Россия Федерациязының чазаанда, Тыва чазакта бо талазында кандыг хемчег алынып турар чүвел дээш өөренип көөрүмге, көдээ территорияларның, көдээ черлерниң комплекстиг сайзыралы деп программа бар чүве чорду, ооң ужу-удуун дыңнаан чордум, харын ам бо информация, Вести хамык передачалардан, программалардан 20-25 чылдың комплекстиг көдээ территорияның комплекси, комплексное развитие сельских территорий деп программа ажылдап калдынган чүве чорду. Тываның программазын чергелештир ону четтип келдим, федеральный программаны көрдүм. Ынчангаш ында база кииргени мен бодап көөрүмге, бо программа эки программа чорду. Ам ооң боттаныр талазы деп айтырыг кончуг улуг айтырыг демдектиг болуп турар. Программа бодунуң кылдынганы кончуг улуг эртемденнер, дем экономиканың дээди школазы, высшая школа экономики дээр бис. Ооң профессорлары ажылдап киржип кылчып турган, черле кылып кааны эки программа деп көрдүм. Программа боду болза кырындан дүшпээн, адаандан өрү кылдыр ажылдап кылырын кызыткан болуп турар. Ынчангаш ам мында мээң бодум ажылымга хамаарыштыр чүнү чугаалап болур? Бо программага мен болза бир эвес мындыг калбак сайгарлалны кылган чүве болза, мен чүнү немеп болур турган мен? Бодумнуң ажылым-биле холбаштыр деп көөрүмге, мындыг болуп турар. Бо программаже инициатива идиглерни чон киирзин дээн. Мен Чадаанага база дыңнадым ийин. Благоустройство деп шак мындыг программага обсуждение, общественное, публичное обсуждение дээштиң чарлааштың, интернетке, харын ам калбак-даа аудиторияга эвес, кыска дем подслушано обсуждение деп турар, социал четкилерге мону кылып аар бис бе, мону кылып аар бис бе дээн ышкаш ындыг бөдүүн деңнелге мындыг опрос чоруткан, ону ол-ла деп турар. Ону мен элээн черле специалист, экономика эртемдени болганымда, үр чылда опыттыг удуртукчу болган соонда шала сойгалап көөр чордум. Анаа бөдүүн опыт, дуржулга чок кижи аныяк уруглар чедээрге, дуу ол скверниң оозун дээш бадылаалгарым че, ону бадылажып бергерим че дээш, бөгүнде социал четкилерде ындыг мода бар ышкажыгай. Мээң кижим дээш бадылап берем, бо чер дээш бадылап каан, кыйгырткаш, кандыг-даа үзел-бодал, ооң келир өйде эффекти, мультипликативный эффекти дээр, ону кылыптарывыска, ажыл-дуржун немештир чүү тыптып кээр. Ону кылыптарывыска, ооң кыдыында чыпшыр шоок хамаанкалыг чүлер дем тургустунуп кээп болур дээш, мындыг анализ чокка, анаа мындыг, чүү дээр-ле, анаа баш мынаа чайларга ону бадылап каар, бо чайларга мону бадылап каар дээн ышкаш мындыг чүүл чоруп турар. Мен шала таарзынмас чордум. Олче шору сайгарыптар удуртукчуларны бистиң кожуун деңнелинге болза, мен ам 30 чыл опыттыг удуртукчу кижи-дир мен. Эвээш эвес үлүг-хуумну кожууннуң болгаш Чадаана хоорайның сумуларының дем амыдыралына көргүзүп чоруур. Мен аар чалаттырбаан-даа мен. Ынчангаш мен бодаарымга, ол идиглерни дем депутаттар бар-ла болгай кожуун сумуларның, аан боттарының округтар-биле сүмелешкеш, олардан идип үндүрген чүүлдерин эккелгеш, депутат бүрүзү ону мобилизоватьтааш, специалист, эксперт кижилерин чалааш, элээн черде бүгү талалыг өөренип көөр турган деп көөр чордум. Ынчангаш чижээ кылдыр чүү-дүр көөрге даан. Бо программада ажылдап кылдынган мээң адаан программамда потребкооперация көңгүс шын эвези-биле кагдынган болуп турар. Потребкооперация дээрге бо таварылгада Чөөн-Хемчик кожуунда бар, кончуг дем дең эргелиг күштүг организация ышкажыл. Ынчангаш ол ында программада киирдим мен. Ону кончуг улуг, ооң аргаларын, ооң удуртур күжүн, удуртур ресурсу дээр ыйнаан, шыырак удуртукчуну ажыглавайн барганга хараадаар чордум. Ол программага киириштирбээн-даа болза, Чөөн-Хемчик херээжен кооперативи бо хүнде чүнү кылып турарыл? Ол программаның бир хамаарылгазы адыры, проектизи мындыг болгай: благоустройство сельских территорий дээр. Ам көрүңер, мооң соонда решение жилищных вопросов, көдээ черлерниң чурттаар оран-сава-биле кижилерниң хандырылгазы деп программа бар. Маңаа хамаарыштыр кандыг-даа программага киришпейн, бис болза бизнес, биче бизнес-тир бис, чижээ кылдыр хурумдагның садыын чугаалап сап тур мен. Хурумдаг садыы ам бөгүнде кончуг чиштирилгелиг, садыглаашкын болза кончуг чиштирилгелиг адыр болуп турар. Ынчангаш ам кижилер ынаар машина, техника дээрге шаандагы ышкаш эвес, көвүдээн, кредитный мындыг возможностьтар көвүдээн болгаштың, кижилер кайыын-даа садыгланып аар. Ынчангаш ам Хурумдаг сумузунуң санынга хамаарыштыр чугаалаар болза, орунга көңгүс чарыгдалын базып шыдавас апарган. Ылаңгыя кажан дем минимальный дем размер оплаты труданың хемчээн көвүдедиптерге, ында турар ийи таңныылга, ооң садыгжызынга, ооң акша-төгерикти шак мынчаар доходунуң чедиштези-биле мен ооң артын чурттаар бажың кылдыр кылдырыпкан мен аан. Благоустроенный бажың кылдыр. Көрүңер даан, бир көдээ черге благоустроенный бажың дээрге иштинде белен дем водоотводтуг, септиктиг, изиг, соок суглуг дээн ышкаш ынчаар кылыптарга, кончуг чараш мындыг бажың үнүп келген дийин. Ынчангаш ам садыгның бодундан дем тревожный сигнализацияны ажылдадып кожуп каарга, аңаа таңныылды тутпайн баар шак мындыг арганы чедип алган бис. И ол кижи ында халас оруп, ол бажыңда база бир өг-бүлелиг, улуг хөй өг-бүлелиг, ажы-төлдүг өг-бүле ында болза чурттаар черни алган болуп турар. Ынчангаш ам бодунуң бажыңындан одаарга, садыг автоматически ында чылыг болуп эдирин кызып турар. Көдээ черлерниң комплекстиг сайзыралы деп мындыг федералдыг программаны өөренип көрген силер бе? Мен ону чогум ол программаны өөренип көрген мен. Мында чогум эки программа деп санаар чордум. Ол программаны эки-дир ажылдадыр болза, чогум шуут шүдек хөй чүүлдү кылып ап болур. Ында клубту чаартыырының дугайында, эмчилерни чаартыырының дугайында, көдээ школаларны чаартыырының дугайында база чүүлдер база бар. Ооң өскезинде ол арат ажыл-агый эгелеп турар улустарга дузаламчы акшаландырыышкын. Ооң соонда өг-бүлелиг чаа эгелеп турар, көдээ ажыл-агый кылыр деп турар өг-бүлелерге дузаламчы акшалар дээштиң. Оон-даа хөй чүүлдер бар аан. Мен ол чүүлдерни чогум эки дээр мен. Ынчалза-даа бис ам дөзүнче көөр болза эки деп бодаар чордум. Мен болза бо кордакчы кижи-дир мен, Күрүне Думазынче. Ынчап кээрге мен болза, мен бодаарымга, бо үндүрүглерни черле эде көөр болза эки боор деп бодаар-дыр мен. Ооң соонда ол үндүрүглер шын кылдыр тус черлерге артып каар кылдыр көөр болза эки аан, хөй кезии үндүрүглер аан. И ооң соонда ол үндүрүглерни шын кылдыр распределяйтаар дээрге, распределяйтаар дээр болза, мен бодаарымга, черле чоннуң төлээлекчилери, шын шилип каан төлээлекчилери кылыр болза эки аан. Ол улустар, тус черге турар, чурттап чоруур улустар боттары чүнү канчаптар болза эки деп чүвени билип турар боор аан. Ол улустар. А бо хүнде эскерип көрүңер даан, чүү болуп турар дээрге, чаңгыс ана көдээ суурларда безин депутаттар дээрге шупту «Единая Россияның» депутаттары болуп турар. Ам ол улустар бо хүнде ынчаалдыр, а өске партияларның депутаттарын азы болза өске ынаар кордакчыларны ол соңгулдаларже киирбес дээш дег кызарлар-дыр, көрүңер даан. Ол дээрге мен бодаарымга шын эвес болуп турар. Чаңгыс аай апарган. Анда маргыжыышкын, маргылдаа чүүл чок. Киржиилге база чок-тур. Ынчангаштың мен бодаарымга, бо чүүлдерни дедир эгидипсивиссе, ол дээрге эң кол инструменти болур, чепсээ боор деп бодаар чордум. Ол көдээни сайзырадыр. Эрес Күнзен-оолович, четтирдим. Бичии арай соңгулда темазынче кире бээли. Соңгулданы база черле дамчыдылгавыста дараазында үндүрүлгелерде сайгарып, төгерик столду база эрттирер бис. Владимир, силер ам Красноярский крайда чурттай берген-дир силер. Ында көдээ суурларның сайзыралгазы кандыг ирги, чаагайжыдылга талазы-биле, чаа бажыңнар, одаар системазы аңгы дээн ышкаштың, кудуктары бажыңның иштинде, ындыг чаагайжыдылга ажылы кайы хире деңнелде чоруп турар ирги? Ол «Комплексное развитие сельских территорий» дээр, аны орустап, ол программаның, улуг программаның адын, оон подпрограммалар, бичии программаларында көрдүнүп каан, бажың тудуп бээр. Ол программадан ажыр край база деткип турар болуп тур. Акша-төгерикти аныяк специалистерге, көдээ ажылдакчыларга, клубтуң, социал сфераның ажылдакчылар, клуб, школа, библиотекарьлар, ол социал сфераны деткип турар, эмчилерни база деткип турар. Ол бажың программазында федерация 70 хуузун үндүрүп бээрзе, Тывада ышкаштың край немеп турар. Немээрге 90 хуузу апаар аныяк специалистер, ам бо бажың алыр улустар чүгле 10 борбак хуузун салыр, боттарындан эвээш-ле, оон көвүдедир база салып болур, улаттыр бажыңның квадратуразын көвүдедир дээр болза. Ам бо үеде болза 44 700 турган ышкаш, бир квадраттың өртээ, кижи санында бээр ол акша-төгерикти колдуу ам уже тудар кылдыр берип эгелээн, ооң мурнунда садып аар кылдыр база берип турган, эрги бажыңнарны безин садып ап болур кылдыр берип турган. Бажыңнарның тудуп турары, орустап болза ам качествозу айырбас, эки, ортумак, но срокту болгаш 2 чыл иштинде дүрген туткаш, адрес чүвезин кылгаш, документизин кылгаш, бир ол сроктар чыгыптар четтикпейн база турар, тудуп берип турар организацияларга төлээр кылдыр кылырга, чамдык организациялар аныяк специалистерге бажыңны кылбайн турган болуушкуннар база турган, но ол чүүлдерни эдип турарын база хайгаарап көрүп турар чазак, ол контролирующий органнар. Чогум мен бодаарымга, бо крайда дыка хөй деткимче, внимание берип турар бо көдээ аныяктарга, көдээ ажылдакчыларга, көдээде чурттап турар улуска, чүге дизе федерацияда ол подъёмныйлар, ол берип турар акшазы миллион болуп тур. Ол бажың чаза 90 хуузун берип тур. Шалыңын база субсидиялап тур. Аныяк специалистер барзын, чанзын, либо мен ышкаш, либо хоорай чурттакчылары көжүп чорзун, көжүп барзын, суурун сайзыратсын, аныяк болзун суур дээш кызып турар. Бо федерацияда алыр болза, бо регионнарның аразында край, Красноярский край деткимчези шыырак болуп тур. Бистиң Тывавыска база ону ажылдадып болур, ол программазын ажыр деткип болур деп бодаар мен. Ынчалдыр көөр-ле-дир мен. Маңаа хамаарыштыр немелде доңгуттайн бе? Ийе, ийе. Мындыг болуп турар ол, көдээ суурларның комплекстиг сайзыралы деп программа дем аныяктарны-даа, кандыг-даа кижилерни черле ханы суурже хаара тударынга көрдүнген программа болган соонда, шак ол программа, ооң номчугажы, ооң тексти дем көдээ черлерниң чагырыкчыларының, кандыг-даа бизнесте-даа удуртукчуларның шуут столунуң кыргаждан омак болу бээр болза эки. Ааста ажыдарга ол программаның аксы, дем ады үнүп турар кылдыр кижи бүрүзүнүң, удуртукчу кижи бүрүзүнүң, депутат кижи бүрүзүнүң, муниципалдыг болгаш күрүне деңнелдиг бо дем чиновниктерниң, бо дарга башкыларның. Ынчангаш ам мен бодаарымга, ол программаның кол параметрлерин бодунуң сумузунга, бодунуң кожуунунга хамаарыштыр депутат болгаштың муниципалдыг ажылдакчыларның, ол дем албан какчыктар дээр бис але, оларның шуут ана бажында санары дем таңгылаттынган турар ужурлуг ийин. Шак ынчан бо программа бодунуң сорулгазын чедип алыр деп бодаар мен. Ынчангаш ам тус черлер чагыргаларынче элээн черле ам чаа Эрес Күнзел-оолович чеже-даа ханы соңгулда хамаарылгалыг болза, черле мындыг хамаарылгалыг апаар чүве. Айтырыглар тудуш кончуг шын чугаалады. Тус черлерниң депутаттарын, сумунуң-даа, ол черле дем чазак-чагыргага соңгулдага лояльный, херек кижилер деп шак мындыг критерий-биле кылып турары хамык амыдыралды буурадып турар. Ынчангаштың ол хуралды формироватьтап турар чон-даа болза, бөгүнде дем улустуң айтып берген кижилери соңгувайн, бо программаны эки өөренип көргештиң, бо программаны дүге удуртуптар, ооң акша-төгериин негежиптер, ону сайгарыптар кижилер дээн ышкаш, экономика эртемниг, опыт, туружганныг удуртукчулар кожуун хуралынга, тус черниң хуралынга черле бодаарымга 50 хуузу турар болза, мындыг сайгарып анализтеп тургаш, ынчан болза бо программадан хөй ындыг ажыктыг чүүлдү районнарга кылып ап болур деп мен кончуг бүзүрелдиг мен аңаарта. Ынчангаш ам акша-төгерикти ажыглап аарын шак мынчаар кылдыр. Бөгүнде мен көрүп орарым, бо 2020 чылдың болгаштың 2021 чылдың бюджези-биле чурттап турар болгай бис. Республика бюджези 2021 чылдың болгаш планныг 2022, 23 чылдарның бюджези-биле чурттап турар болган соовуста, ында мен көреримге, көдээ сумунуң чурттакчы санынга 716 акша көрдүнген чүве чорду. Ынчангаш мен бодаарымга, мен бөгүннерде салып каан чамдык суму чагырыкчылары ол бюджетти, мен бодаарымга, номчуп безин билбестери бар деп билир мен. Ынчангаш ам суму чагыргаларынче сан-көөнү сайгарып билир опыт, туружганныг кижилерни шаанда ышкаш үндүрер үе келген дийин. Кезек мынчап азып-тенип чоруур үелеривис эрткен, ам черле ёзулуг экономикаже көжүлүп, бо программаны арай деп көрдүнген федералдыг программаны эки ажыглап аар дээр болзувусса, көрген ам 716 акшаны бир кижиге көрүп каан чүве болза, мен суму чагырыкчызы болзумза, чонумну черле кыйгырып, ол акшаны ам кижи санынга көвүдедир болган чүве соонда-даа. Ынчангаш ам 500 кижи турар бе, 300 кижи турар бе? 500 кижиден хөй акшаны ап албайн канчаар. Ынчалза-даа ол 500 кижи үлеп бээр дээн, ол каттыштырып каан суурнуң кандыг-даа бир дем тус чер местного значения дээр, вопросы местного значения, тус черниң дем айтырыгларын, кандыг-даа айтырыгны шиитпирлеп аар аргазы бар аан, мөөңнеп каан акшадан. Ынчангаш мен бодаарымга, суму чагырыкчыларының ол 716 на душу, на душу эвес, чурттакчы бөлүкчүлер деп каан. Эң бөдүүн ол дем шала ындыг экономика сайгарбас тус чер чагырыкчылары болза, оода ол сандан безин калбактанып аар болза эки-даа. Ынчангаш ол дээш чонун кый дээр болза эки. Ам карак чаап, ынчап баар орта мегелей бээр таварылгавыс бар болгай. Аътты мегелеп, ынчап оюп-кыйып, өөредилгени артык апарган бо черле кижи амытанның көрүп көөрге, меге прописка кылып, меге мынчап ындыг чүүл болбас кылдыр, ону ам бо паспортный, миграционный службазы хайгаарал боор чүве ыйнаан. Ынчангаш ам ол программаны долуг ажыглап боттандырар чүве болза, черле элээн көдээ амыдырал экижий бээр. Чаңгыс немептейн база, чуртталга бажыңнарындан бажыңнарынга хамаарыштыр. Мен ам Чөөн-Хемчик кожууннуң бо хүнде харын ам чазак-чагыргазы холушкан чүве-дир, бо кижилерни ынчаар мындыг чүвелер эртип турар болган соонда, мен ам бичии чылый берген дээр бо, потепление климата, бодумнуң амы-хуумда, бодумга болгаштың ажыл-агыйымга ону эскерип эгелей бердим. Ынчалза ындыг тургаш, харын ам чамдык эрги кадрлар артып калган болгаш, оттепель эгелээн, ынчалза-даа инерция-биле вот старый настроениелер всё ещё сохранились. Тем более бо Госдумаже предвыборный мындыг чүве бетинде болуп турар боор. Бо соңгуда эрте берген, эн черле оттепель эвес, ёзулуг чылыг апаар боор деп идегеп турар. Ынчангаш мени кый дивес чүве болган соонда, бодумнуң кожуунумнуң хурал даргазынга, администрация даргазынга чугаалаарым, бистиң ам капитал септелгени кылып үндүргеш, ол Хорум-Дагда кылып каан проективис-тир, ол проекти ону бодап кылгаш, үнелиг кылдыр. Бо хүнде кончуг оправданный проект деп көрүп турар мен. Бажын-Алаакта планнап турар мен бо чүүлдү. Хеве-Хаяда. Ынчангаш ам каркас өнчү бар, чартык чамдык акшазын салчыптар бизнес бар-дыр, малый бизнес. Ынчангаштың шак аңаарта мен Хеве-Хаяга азы Бажын-Алаакка кандыг-даа бир эмчи кижини, эки башкы кижини мындыг автономный благоустроенный бажыңны кылчып бээримге, салыгны болза көргүзүп болур мен деп чагыргамны кыйгырып тур мен. Бажын-Алаагымның чагырыкчыларын, кожуунумнуң чагырыкчыларын ынчангаш бо программаже киириштирип, ооң акшазын катай мынчап ажыглап кылдыр деп, частно муниципальный дээр, ана государственный эвес деп. Благоустройствога хамаарыштыр. Чадаана болза район төвү чер-дир, кончуг иштики-даштыкы аалчылар-даа кээп турар. Ында бистиң ам хоорай иштиниң ол садты диргизип аар дээштиң Кызылда турар. Бо мен Чадаана хоорайның бо хүнде чагырыкчызын черле кончуг хозяйственный эки кижи деп эскерип турар мен. Ынчангаш благоустройствога хамаарыштыр база-ла чагыргаларывыска дээрин чүгле Чөөн-Хемчиктиң эвес. Көрүңер даан, ам дем ответственный, харыысалгалыг бизнес дээр. Чер бүрүзүнде кижилер билир дээн, элээн черде чүгле бодунуң прибыли, орулгазы дээш эвес, чер-чурту дээш аарып чоруур кижилер бар дээн ам. Ынчангаш ам ол кижилерни илереткештиң, чедээли бистиң кооператив ам 30 чыл удуртуп келген кижи-дир мен. Бо чыл дургузунда 20 чыл бурунгаар тарып каан шивилерлиг аллеям бар дээн, Чадаананың төвүнде. Ында бир улуг садывыс мурнунда тос чылдаштың ам 12 чыл болган шиви аллеязы бар дээн ышкаш. Шак мынчаар бизнес боттарының чурттап турар черинге, ажы-төлүнге чараш кылдыр, шупту мындыг кылдыр хемчеглерин алгаштың ажылдарын чоруттур болза эки даан. Ол ам база благоустройство кезиинге, проектизинге хамааржыр айтырыглар шил бо. Ынчангаш ам бо программа-биле бизнестиң база-ла социал харыысалгазын, дем бүдүрүмчелиин улгаттырар дээр болза, шак бо улустарны киириштирер болза, кижелээрде бистиң ам район бюджединде, дем бюджет организацияларынче чоруп турар акша-төгерик бар болгай ындыг эле. Мен бодаарымга, ол акша-төгерик кандыг определённый тодаргай суммадан тура тендер чарлавайн, боттары, удуртукчулар боттарының күзели-биле шилчидип турар мындыг аргалар бар. Ону ажыглап болур аан. Ам бистиң болза кандыг чагырыкчының таныш-көрүжү эжи улашканап турар болгай. Чижээлээрге, Чөөн-Хемчик кожууннуң дем хоочуннар бажыңы-дыр. Ол черле чаңгыс-даа кижи кирбес, ол черниң чаңгыс барып шииге пожизненно Карамургуш Владимир болуп турар. Ана маңаа личностьтер переходить чараш эвес, ындыг черде факт остаётся фактом дээр ындыг эле. Ынчангаш чүге ол черниң тендер акша суммазын дробить деп кааштың, чаңгыс кижи тендер эрттирбейн ап аргалыг болуп турар чүве болза, ол рычагты чүге ажыглап болбазыл? Чижээлээрге, силер ам шак мынчаар ол бюджетный организацияның азы муниципальный черниң акша-төгериин алган-дыр силер, будьте добры, шак маңаа аллеядан сайзырадып калыңар дээн ышкаш аан. Ынчангаш ам ол Чадаананың паргынга хамаарыштыр чугаалаар чүве болза, ону ам черле кожуун бүрүзү бодунга хамаарылгалыг кылдыр бо сагындырны хүлээп алыр болза, ажырбас боор. Чеже катап мээң билирим, чеже бо чылын ам дуу ол Балгазындан эккелген деди, хадылар эккелди. База саргарып эгелей берген-дир. Хөөкүй ол арга-дааштан эккелгеш, тарылбай турар, кадылбай турар. Ынчангаш ам социально ответственный бизнес кылдыр, дем малый бизнести ажыглап, дем благоустройствога киржиңер, ынчан силер шак мындыг бюджетный сфераның акша-төгериин алыр силер дээн ышкаш. Бо рычагты ажыглап болурунче мен кожууннарның, хоорай, район төптериниң чагыргаларын кичээнгей угландырып тур мен. Четтирдивис, Роза Доржуевна. Бизнестиң социал харыысалгазын бедидер ужурлуг шей бис. Бедидер болгаштың оларны хыналдажып алыр аан. Чүгле боттарының дем орулгазын черле бодавайн канчаар. Ам дем ынчангаш ам ол кижилер социал харыысалгалыг болур ужурлуг. Ол черниң чүгле бодунуң садыгын садып ап, силер коюп, потологун улгаттырып аары-биле чараштап аарындан аңгыда, кода хоорай ол кудумчунуң душтарын, харылзаазын бир-ле черге, хоорайның кыдыынга, бодунуң бизнезиниң турар чери хоорайның кыдыында болза, хоорайның төп бир аллеязын харыылаар ындыг кылдыр. Но при этом бизнес обязательно мен кылдым, орнук ажыл дээр-даа болгай. Бөдүүн алгоритм ышкажыл, мен кылдым, орнук ажыл дээр. Орнук ол-дур, шак мындыг бюджетный сфераны халас таныш-көрүштерге үлеп бербейн, шак мындыг чүүлдерни кылыр болза эки аан. Ындыг деп турарым ол. Ол бир арга деп бодап тур мен. Немеп бейн бе? Аха. Эң кол, мен бодаарымга, бо көдээге специалисттерниң артып каар ындыг чылдагааны, мен бодаарымга, шалыңнап турар ужурлуг. Ынчангаштың бо Владимир база ону чугаалады. Мен бодаарымга, черле бо бистиң бо хүнде төлеп турар шалыңнарывыс шын эвес төлеп турар деп бодаар-дыр мен. Шынында майский указтар ёзугаар-ла болза, ол шалыңнар ийи катап хөй турар ужурлуг. Ынчангаштың ол чүүлдүң чылдагааны азы бистер билип турар бис. Ында 2007 чылдан эгелээштиң, 2006 чылдан эгелээштиң кол ставказын, базовый ставказын бо хүнде шалыңнарның шуут көдүрбээн. А өске регионнарда болза ол базовый ставказы 12 муң, то есть МРОТ-ка деңнеп каан болуп турар. Оон тура эгелээш санап турар. Бисте чүгле 5600 акшадан эгелээш санап турар. Ийи катап, барык ийи катап эвээш акшадан санап турар тарифный сетканы. Ол дээрге ол чүүл база, мен бодаарымга, бо бистиң бо ядывыс база ажылдап чоруур ядывыстар дээн кылдыг чүүлге чедирип турар. Ынчангаштың ооң соонда мен бо бир немексеп турар чүүлүм дээрге бо Владимир дээшкеш улустарны, бо Доржуевна дээшкеш улустарны база деткиир болза эки. Чүге дизе ол ындыг кооперацияларны деткиир болза эки. Чүге дизе чаңгыс кижи сайзыраары дег берге болур аан. Улуг бо хүнде башта техника садып аары дег, чаңгыс кижиниң садып аары дег берге шиидер. Ынчангаштың бо хүнде эскерип тур силер, 18 чылдан эгелээштиң бо чылга чедир, 21 чылга барык каш борбак чыл иштинде ана морковь өртээвезин ана беш катап өстү. Овощи, фрукты өртээзи, овощилер өртээзи болза ана беш катап өзүп турар. Ол кандыг чүвел, бо бистер ол чени, морковьту, картошканы, азы чок болза ол ындыг ногаа аймаан бистер боттарывыс тарып ап шыдавас-тыр бис бе даан? Таанда ол дээрге база мен бодаарымга арай шын эвес боор деп бодаар-дыр мен. Ол чүүлдерни база эскерер болза эки. Четтирдим. Картошкага эскерген чүвем, Шушенскиден постоянно ол Тываның фермерлери кээш, оон тура садып алгаштың, оон Тывага ол шушенский картошка местный апаар. Мен Шушенскиге тарааштың, Тывага садарымга, Кызылга садарымга улустар албас, но чанымда турар ол-ла райондан келген картошканы, морковьту улустар алыр чорду, местный деп мегелептерге садыгжылары. Ол дээрге бистиң Шушенскиде 1000 гектар картофель чажырып кааштың, чажырып эвес, статистикада көрүспейн тарып турар. Ол 1000 гектардан картошка өске регионнарже чоруп турар, но колдуу Тываже чоруп турар. Ол Шушенскиниң фермерлери ынча дээр: бир эвес Тыва турбаан болза, Тыва эвес болза, бистер маңаа тартынмас-даа, мында турбас-даа, Тывадан бээр көшкеш ажылдавас-даа, аразында Тывадан көшкен улустар база бар. Тываның статистиказын ынчалдыр эдип турар, а бистиң крайның статистиказы чедир көзүлбейн турар. Ол 1000 гектар дээрге ам дыка хөй дүжүп тур. Ол 1000 гектарын алыр картошка көрдүнгени база бар, а көрдүнмээнин санап кээрге, 1000 гектар болуп турар. Ол шупту картофель Тываже баргаштың, Тываның фермерлери соңгаар картофель, морковун алгаштың, Тывада тарып алдывыс деп көрүп тур. Хөй эвес тарааш көргүскештиң, но колдуу продукциязы үзүлбес чорду. Мен арта тарып көрдүм, тырттырып-даа турдум оларны. Ам бир Дээди Хуралдың депутаттары-даа апарды, аразында ол фермерлер, аттарын адавас мен. Кайгап турган чүве, ол чүзүн дустар дээштиң. Ол ынчалдыр ажылдап тур чорду тыва фермерлер, мен кайгадым. Ону арта тарып чеде бергеш эскерип каан мен. Ынчангаштың продукция өртээ аар боор, конечно, бистер шөлден-даа чеже-даа чиигедип турар бис, шуут халас бербейн турар бис тыва фермерлерге, но ол улустар орук өртээн киирип, перевозчиктерге берип, чок болза боттары баргаш ап, оон Тывага кырындан ажылдап аар дээштиң, ажылдап ап, база немеп тур, ынчангаштың продукция өртээ.